Secondary School sa Satuyang Banwaan, ang Rosita Narvaez Saavedra National High School na namumugtak sa Barangay Himaga. Bawat ni pong ipresentar ang samuyang baile sa kalye. Lugod, may taumiman sa samuyang presentasyon ang mga suanoy na kaugalian, iorgulyo sa hunyan. Ang buhay ng Paraoma, bakong pasin, alagad kitang mga guwaenyo na patunayan tang permi ang paggana laban sa gabos na katibaadan sa pag-umapes di man iyan o sa raot ng panahon. Permitang masasabi na kita mga oragon. Sarot ang pagtanom ng paroy sa kinabubuhay ng satong pamilya. Ang sobrang init o pag-uran, baging tungro dahil sa to ng gagana. May panahon ng pagkalugi. Alaga din dahil ang dahilan ng pagtalikod sa pagtanom ng paroy. Kita minabangot. Bitbitan na rado. Ang surod, siringman ang satong mga paya. Kaibahan ang padapat ang damulag. Asin mautro sa pag-uma na panupano ng pag-asa ang satong puso na sa bendisyon kan mahal na Diyos. Satong paroy, mairapado sa ampasan, masako, mabalad, ganing pamilya, may konsumong bagas. Bilang pagsaluda, ikurahaw ta, para oma, iorgulyo ta.